Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada ket umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Ti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggep iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbag nga sa papapaganga gaya, din man iti oras iti panakaibingay dagiti damdamag itataan na amin review news itatang Domingo. Siyak ni Manong yung Arafi nga mangibingay kadagitoy iti umuna lokal damdamag iti pneumonia kangatuan akaso iti na-admit respiratory infection ng idaulo iti konsultasyon iti St. Theodore's Hospital iti bulan ti Hunyo. Numunya iti nagtugaw iti umuna a lugar kadagiti kangatuan a rason iti panaka-admit dagiti pasyente iti St. Theodore's Hospital iti munisipyo ti Sagada iti napalabas a bulan ti Hunyo. Sigun iti datos iti pag-agasan, umabot iti 28 a pasyente iti na-admit gapu iti numunya. Si maruno iti hypertension nga daan iti 12 a kaso. Bayat ang may katlo ti acute gastroenteritis nga daan iti 10 anay rehistro. Iti panagkonsultamat iti bulan iti Hunyo, respiratory infection iti kangatuan anay rehistro nga adaan iti 63 a kaso. Si maruno iti numunya nga daan iti 25 akaso kasmat iti motorcycle-related injuries nga dan iti 25 akaso ang nakairamanan dagiti taga-Sagada dagiti bisita manipod iti Lolansa ken dagiti turistang nagbisita kadagiti tourist destination iti munisipyo. May katlumat dagiti acute gastroenteritis ken hypertension nga agpapada iti 18 akaso. Ti hypertension ket kadawyan maobserbar kadagiti agtawon iti 45 aging ka 65 ken nasurukpay. Lalaki man wenno babae, addamot iti 18 akaso iti muscular strain. Akadawyan nga naobserbar kadagiti babae nga agtawon iti 40 aging ka 65. Sigon kini senior nurse Miss Calpe tapno maliklikan dagiti asak-sakit masapol atong palan dagiti publiko dagiti kanayon a balakad dagiti barangay health workers ken dagiti doktor sa kinuna na aga po iti panagbalbalaw ti tiyempo ken panawon. Iti daduma lokal damdamag iti water safety rescue training narugi para papiksaon iti kinasagana dagiti tour guides iti Sagada. Nagrugi iti napalabas nga aldaw Hulyo 6, 2026 iti water safety rescue in Wasar. Will training naangay iti top floor iti new municipal building iti munisipyo ti Sagada. Iti may saka dagiti ng runa rason, no apay nga nasayang katmanan da ito'y panagsanay kit iti pa naka-open iti barong underground river boating iti Tatayaan Cave. Nga mga pangato iti kasapulan iti natalgad, kanalaka ang pananging responde kadagiti emerhensya. Dagiti nagipasat iti training kat nagapu ka dagiti naduma-duma tour guide organizations ti Sagada. Akay ramanan ti Sagada Environmental Guides Association, SEGA, BF Tamga, SETGO, Sagas kanda tumapay.
sigun kadagiti mga idaulo at dagiti guys nga nakaawat iti water safety rescue training idi napalabas nga tawtawon no pay kasta na isayangkat manen daytoy tapno ma-refresh dagiti naadalda ken tapno makaawat met iti kapada da apan nagsanay dagiti saan pay ana train iti water safety rescue. Nabingbinga iti talo apasat iti training iti muna iti lecture may panggap iti water safety ken emergency response iti may katlokot skills training ang pakiramanan dagiti practical at technique iti panangisalakan iti may katlo ket actual application wenno panang practice kadagiti naadal babawen iti simulation ken hands-on exercise. Dagiti trainers iti daytoy apan nagsanay ket dagiti membro iti Sagada Emergency Responsibility Volunteers Society wenno serves ken may saa dagiti volunteer manipud iti Philippine Navy. Ani Sir retired may nga Philippine Navy ani Sir Giuseppe Bueno. Ti water safety rescue training katinsayang ti Office of the Municipal Tourism iti panakulabular iti Municipal Disaster Reduction and Management Office when MDRRMO. Amay panggap iti panang papigsa iti kinasagana dagiti tour guides ken panang salaknib kadagiti lokal ken turista amang bisita iti nagtuduma at tourist destination iti Sagada. Iti na dumapay damdamag Sagada nakaawat iti Badang Excellence Award iti 9th Cordillera Environment Summit. Naisayangkat iti Hunyo 30, 2026 iti New Town Plaza Hotel iti 9th Cordillera Environment Summit. Ang naglaon iti Karayan Awards wenno Badang Awards ken recognition of environmental partners in the industry. Titima daytoy nga aktibidad ket binadang ti umili Cordillera Shared Eco-Government. Amang ipangpanguna iti panagtitinulong dagiti komunidad a lokal, a gobyerno ket dagiti partner agencies iti panang salimetmet iti aglawlaw. Ti Badang Excellence Awards para kadagiti local government units talo iti kategorya nga pinagawatan dagiti awards sa Residual Waste Disposal, Green Enterprise in Waste Management for Waste Division, ken Waste Division landfill operation. Manipod iti sa nga pula ang munisipyo ti Mountain Province, talo lang iti nakagawat iti Badang Excellence Awards. Ti munisipyo ti Busawa ket nakawat iti duwa nga awards para iti Green Enterprise in Waste Management for Waste Division ken Sanitary Landfill Operation. Ti munisipyo ti Sabangan ket nagawatan iti Green Enterprise in Waste Management for Waste Diversion. Bayat iti munisipyo ti Sagada ket nakawat iti Badang Excellence Award iti kategorya nga Residual Waste Disposal. Amang pakita iti naimbag a panang taripnong wenno mang taripato ken mang panam ni manihar iti residual waste iti munisipyo. Dahiti panakapakaamo ket mangted iti pamati adagiti programa ken panagtrabaho adagiti lokal a gobyerno iti salon at aglawlaw ket mamamiris ken may parangay ti rehiyon. Kanayon ang padagiti damdamag, nilunsad iti Sagada ti electric LGU system babaen iti eGov PH. Iti Sagada Mountain Province, official ang nangilunsad iti munisipalidad iti Sagada iti Electric Local Government Unit ELGU system babaen iti National eGov PH platforms. Kas may saan napatag at tukad iti panangipalangay iti digital a panang serbi iti gobyerno ken panangipaimbag iti panagserbi kadagiti umili.
Naipatong palda ito'y a sistema iti kalpasana iti capacity building workshop iti Mayo 4 aging ka Mayo 7, 2026. Babaen iti technical at tulong iti Department of Information and Communications Technology Cordillera Administrative Region DICT CAR kan Department of Interior and Local Government Mountain Province. DILG Mountain Province. Iti panagsanay kat mangipaay kadagiti opisyales ken empleyado ti lokal a gobyerno iti ad-adda akabailan nga mangi digital kadagiti proseso ti gobyerno. Mangpaparda sa kadagiti transaksyon ken mangpasayaat. Babaen iti ELGU system, mabalinin nga ag-apply dagiti umili iti na duma-duma serbisyo ti munisipyo online. Saan na nakasapulang ti mapanpay iti opisina ti gobyerno. Iti automated workflow sa kat makatulong amang papardas iti panang proseso o kadagiti dokumento. Mga pabasit iti panagusar iti papel. Kan mang pasayat iti ipesensya iti panagserbi iti digital a sistema kat mang pabilig mat iti kina mga managpudno babaen iti nasaya at panag-record kanalaka panag-monitor panang monitor kadagiti transaction ti gobyerno. Kabilang kadagiti serbisyo ang mabalin na kiitan na nga ramidon online iti panang apply iti kopya iti birth certificate, marriage certificate, can death certificate, babaen iti local civil registry. Mabalin mat nga ag-apply kan agbayad online para iti community tax certificate wenno sedula. Dagiti agnegosyo ket mabalin damat nga ag-apply ken ag-renew iti kadagiti business permit ken lisensya babaen iti online a sistema. Ti panakay patungpal ti ELGU system ket sinuportaran ti opisina ti mayor, opisina iti municipal civil registry, opisina ti municipal treasurer, business processing and licensing unit ken IT unit. Palagipan ti munisipalidad ti sagada kadagiti amin nga umili ken dagiti agnegosyo nga usaren ti ELGU system babaen iti eGov PH tapno nalaklaka. Napapardas ken nalablabas analaka iti panangala kadagiti serbisyo ti gobyerno. Iti dati maparadamdamag, inlepas iti ikar, iti da iti abulan, iti panangitid iti kasya, assistance kadagiti manalon. Intultul iti Department of Agriculture, Cordillera Administrative Region DICAR, iti panangitid iti kasya assistance kadagiti 58,953 ang manalon iti probinsya ti Abra ken Ifugao. Dagiti mao di adua probinsya iti region ang makatanggap iti tulong babaen iti presidential assistance ken for farmers and fisher folks no PAFF. Sigun kini Dr. Kesley Diligan, Officer in Charge sa Field Operations Division TDACAR, at 24,841 benepisaryo iti Abra, bayat ay tinaduma ket nagapo iti Ifugao. Kinuna na nga dagiti nagan dagiti benepisaryo ket naalam manipod iti Registry System of Basic Sectors in Agriculture wenno BSA. RSBSA. Kinunapaihan ni Diligan na target ti ahensya amalpas iti panangitid iti ayuda iti daytoy abulan tapno makompleto ti report ken mairugi maten iti pasar iti PAF o PFF assistance para kadagiti agmula iti high value crops karonaan iti Benguet Mountain Province ken Ifugao. Tunggal kwalipikado manalon ket makawat iti 2,300 agasot ket 20 ket 5 a piso wenno 2,325 a cash assistance. Inlawlawag ni Diligan ay iti schedule iti panangitid iti ayuda iti inonos babaen iti grupo dagiti munisipalidad. Gapo iti kadayo dagiti sumagmamano ang lugar manipod kadagiti kapitulyo ti probinsya.
Amin ang 96,080 ang benepisaryo iti Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, ken Mountain Province. Ti cash assistance kat pasat iti PHP 10 billion a pondo iti PFF anay talaga iti intero pagilyan tapno suportaran dagiti mannalon ken mangingisda anapektaran iti agtultuloy a panaggato ti gastos sa iti production lalaonen iti nangina a presyo dagiti farm inputs a bunga ti krisis iti presyo ti petrolyo. Iti dumadamdamag iti banda iti Kalinga iti nagrugi iti Hulyo 7 iti 2020 sa iti probinsya iti Kalinga iti panang celebrar iti 39th Cordillera Month, Nutrition Month kan National Disaster Resilience Month babaen iti fun run kan tree growing activity pinanguluanan iti provincial government. Pagpasat dagiti opisyales ken empleyado dagiti lokal a gobyerno a national line agencies, uniform personnel, local running clubs ken dumapay ay stakeholders iti aktibidad ket nang ipakita iti panagkaykay sa iti probinsya iti panang suporta iti panawagang para iti autonomya. Panangitag-ay iti nasayaat ken aktibo a panagbiag ken panang salaknib iti aglawlaw tapno mapapigsa ti disaster. Mangpapigsa iti disaster resilience. Nasurok 300 at ataw iti nakipasat iti 5 km ken 10 km fun run kabayatan nga 600 amula iti kayo iti naimula iti Marian Spring Eco Spiritually Learning and Development Center iti Sitio Calagdao. Natingtinggaan iti okasyon babaen iti panangted kadagiti gunguna kadagiti nagbaligi a runners ken maysa a bodel fight anay parangay iti panakakadwa ken panagmaymaysa dagiti nakipasat. Iti mapaya damdamag iti 40 manalon ken cacao processors nagsana iti cacao production iti Mountain Province. Sagrap iti napalabas nga aldaw Hunyo 7, 2026 dagiti 40 a cacao farmers ken processors kadakwada kadagiti representante dagiti nagduduma nga organisasyon ken dadumapay nga interesado iti industriya iti cacao iti Mountain Province. Iti Cacao 101 training ay inorganisado Department of Trade and Industry Mountain Province wenno DTI MP iti panakipagtipon iti Provincial Local Government Unit Mountain Province na ang iti aktibidad iti multipurpose hall Bontoc. Pinanguluan ni Jones Malwagay ti DTI MP ti panagsanay nang ilawlawag iti kang ronan nga pakamo maipanggap iti panagmula iti kakao pakairamanan iti panakipasdek iti kakao nursery ken panakaimula dagiti mula inbingay na met dagiti aduan apakaamo maipanggap iti husto nga panang taripato ken panangimanihar iti kakao. Iti panagsanay kat naglaon ang maing paay kadagiti partisipante iti napigsa a pundasyon iti cacao production. Kas iti husto a farm management, post-harvest processing, ken panagaramid kadagiti market-ready a produkto manipod iti cacao. Namnamaan met ang mapalawa dagiti oportunidad iti value-adding tapno mapadoas iti pagbiagan ken kita dagiti manalon. Agdamati Hulyo 8 iti napalabas nga aldaw, agtultuloy iti maikadwa nga aldaw iti panagsanay, mangipatuloy kadagiti ad-adupay a panagadal may panggap iti cacao production.
Iti dadong mapaidamdamag iti barangay patay ng rugi iti weight loss challenge para iti nasaysaya at asalunad iti komunidad. Nagrugi iti barangay local government unit iti barangay patay iti weight loss challenge may nga inisyatiba amang papilag iti nasaysaya at asalunad kan panagpiag iti umili. Nakipagpasat iti daytoy nga aktibidad dagiti kamang ti komunidad, personal ti Sagada Philippine National Police, empleyado ti Municipal Health Office ti Sagada, TLCS Sagada, kan dagiti barangay health workers. Sigon na kadagiti opisyal ti barangay ti weight loss challenge ket nagapu iti tarigagay at tulungan dagiti umili ang magpapintas ti physical asalunad ken maliklikan dagiti sakite amayan nurot iti panagbiag akas iti high blood ken diabetes. Pasut met daytoy iti panangipatungpal ti barangay iti panggep amang patibker iti nasalun at aktibo ken natalged a komunidad. No pa'y kasasan lang a kompetasyon daytoy, no diket may sa awagas nga mang pabilig iti panagkaykaysa, panagtitinulong ken panagkakadwa dagiti agga participar. Impang pangro na ti programa iti natalged ken naannad a babaan iti timbang, babaan iti balanse panangan ken nasaysaya at panagbiag. Dagiti panagtimbang kadagiti participar ket imatunan dagiti opisyal iti barangay tapno masigurado ti kinahustisya ken umiso panag-record iti proseso amang maamaibatay iti maibatay iti nasasaya maibatay iti porsyento o porsyento iti nabawa sa atimbang agpag tingga iti weight loss challenge inton Hulyo 29, 2026 bayata ang maangay iti panangited kadagiti premyo kadagiti manalon inton Hulyo 30, 2026 ang maitunos iti sera iti celebration ti Nutrition Month. So nakita pa lang iti paimingay tayo adamdamag itang aldaw, iti pa nag-review ka iti damdamag iti may sanga Domingo, na imbag manangal daw kada kayo amin, nga awan labas.